Ia somaini bakna anga skanggipa tanggipa Isolko mitelna gita kusi ong·bea. Ia somaini bako anga Mrong Raksing Marakni channel-ona re·baa. Kan·dikgipa sing·anirangko sing·e ra·na gita re·baa. Unigimin na·simang niangaibo. Kan·dikgipa sing·aniko sing·na skang Mrong Raksing Marakni nokdangni manderangko anga mitelna gita kusi ong·bea. Mitelbea. Sir, na·a ia kan·dikgipa sing·anina aganchakna gita mamung neng·nikani dongjao? Mitela, nang·ni nambegipa sing·anina anga aganchakna gita namen kusi ong·bea. Ia angni chonbegipa channel-ona re·baemingna, nang·ni angko interview on·na gita re·baenga, nang·ko mangpile mitel chong·mota. Nigimna, na·a jekon sing·na siengachim, nang·ni sing·ani kri anga aganchakna gita mamung neng·nikani dongjawa, na·a jerangkon sing·na siengachim, na·a sing·na dongjawa ong·ode, kan·dikgipa sing·aniko da·o joljol sing·e ra·angna. Sir, nang·ni atchirang song badia mancha songchim, na·a iako talate on·na gita. O, man·aigenba. Angni atchiram songde Chilipara-oni ong·a. Nigimna South West Garo Hills. Mitelbea nang·ni atchiram songko talate on·anina. Sakantian ma·sigenok ine anga bebe ra·a. Gnigipa sing·ani question-ara dake ong·gen. Sir, nang·ni atchiani bilsi, mai bilsio atchiachim, sir, na·a talate on·na gita man·genma? Angni atchiani side, anga 1988 bilsio atchia ine angni ma·gipa pagipaoni record-oniko knana gita. Buning nang·ni janggi tanganio na·a mai dakgipa neng·nikanirangko na·a chagrongba·achim aro mai dakgipa saknanirangko chagrongba·a aro mai dakgipa duknirangko chagrongba·aha. Nang·ni janggi tanganio iarangko an·chingni jedrarangna aro an·chingni nogipa jonggiparangna talate on·china nang·ko anga mol·molata. Chanmitingo, ba angni chanabe ong·mitingo neng·nikanirangde, ba angni saknanirangko man·anide dake ong·gen. Anga angni ma·gipa pagipani ning·o dongmitingo, anga poraianirangko daka, mo. Anga bang·a duknirangko man·ja, maina ma·a pani ning·o donganigimin. Indiba jen somoio angko poraina aganmitingon, biben anga class 11, 12-rangkode anga poraia. Indiba jen somoio anga 12 pass ka·aha. 12 pass ka·gijaon anga uamangni agananiko ra·gija gita dakaia. Maina anga class 12 final seani ja·mano anga jikgipako ra·na gita nangaha. Unigimin 2012-rangon anga jikgipako ra·aha. Anga nike jikgipa ra·aha. Uno anga bang·a neng·nikanirang donga. Jen somoio anga 2016 bilsio bia ka·aha. Unoni anga dingtang nokki sile a·dingna nakimna cha·na gita joton ka·baha. Unoni dipatan anga bang·a saknanirangko neng·nikanirangko man·aha. Nike anga angni dedrangna talatna gita kusi ong·genchim. Na·simang sakantian anggitake neng·nikjana gita ba saknaniko man·jana gita, na·simang chol man·mitingon na·simangni ma·gipa pagipani ning·o dongmitingon na·simang an·tangna cholko dake ra·chimbo, jedake poraiakode chu·soke ra·chimbo, jedakode da·o gita nike jikgipa segipa ra·ani ja·mano mamung dakeba iarangko dakna gita man·jawaha. Biben man·aba donga, indiba chu·gimikode na·a man·jawaha. Bang·a financial neng·nikaniko na·a man·chongmotgen ine anga aganna gita. Chadambe me·chikrangni janggi tanganigimin anga buning nang·o sing·na gita kusi ong·bea. Da·ororo chadambe me·chikrangni janggi tanganiara mai a·selnigimin aro mai obostanigimin dedrangrangara branganirangko aro gimaanirangko man·enga. Ianigimin nangnika, unigimin anga nang·o sing·na gita kusi ong·bea. Na·a talate on·ode, anga Mitelbea nang·ko ia sing·aniko sing·anina. Da·ororo chadambe me·chikrangni branganiara ba gimaaniara indake ong·na gita nika. Bang·bata me·chikrang, bang·batan bilsi chu·gija, mo jedake bilsi 10-oni bilsi 15-ni hisaprango, da·ororo an·chingni demechikrangko nikna gita man·gen. Bilsi 10-oni 15 ong·giparang namen uamang a·gilsakni sikanirangko chu·sokatna gita namen sikbegiparang ong·a. Unigimin bilsi chu·gija gisikni sikaniko chu·sokatanichi bang·a me·chikrangan ia somairango an·tangtangko gimaanina ra·baa gita nikenga. Unigimin mitamrangara indake poraimiting somairango, indake gisikni sikanirangko daktimangate, banobade oko donge ra·gen, depatchi bae ra·gen. Ian dakgiparangchi an·tangtangko gimataniko sokenga ine nikna gita man·gen. Mitamrangara bilsi chu·onggija bilsi 15-rang, 16, 17-rang ong·o, an·tangna jora ripengko sandia. Maina uamangde somai ong·kujaengachim, indiba somai ong·kujaonin uamang an·tangna jora ripengko sandianichi. Ja·manode bilsi 20, 30 ong·bajokode uamang nike an·tangni janggi tanganiko chanchiatpile, aiao, angaba nike ropana man·genchim ine mina uamang maiba gisikko namgijanirangko chanchia, aro uaniken an·tangni ka·sagimin segiparangkoba uamang manderang gita sandigen. Andeken uamang basakobade jikse galgrikaona sokgen. Ianike dakanirangchi, an·chingni bilsi chu·onggija, ba bilsi sokgija, na segipa na·anichi, da·ororo bang·a an·chingni demechikrang, ba an·chingni dedra mechikrang, nike an·tangko gimataniko sokenga, aro basakoba dake dakanichi, an·tangko suicide ka·enaba sokenga. Ian dakgipa namgijagipa chanchianirangchi an·tangtangko gimatenga, ba branganiko man·enga, ine agana gita. Angni sing·anio, an·chingni dedrarangara mai a·selnigimin aro mai obostanigimin pagipa aro ma·gipani kosako re·e janggi tangengachim. Ianigimin na·a kan·dike na·a aganchakatode anga. An·chingni dedrangni ma·a-pani kosako re·ani ba namgijako dakani, ba skatang dakanigimin anga indake on·titi agana talatna gita namnika. Basakobade chanchiatmana, basakobade angoba gualani donga, aro nang·oba gualani donga. Basakobade chanchiaton duk ong·amo. Bang·a chadamberang da·o an·chingni pagiparangni kosako, ma·giparangni kosako re·anirangko, ba chagatanirangko, ba bobil dakanirangko nikna gita man·enga. Iarangara mainigimin ong·a? Iako sing·e nigenchimode, an·ching pagiparangon gualanide ong·chongmota ine nikna gita man·gen. Mo, nikna gita man·chongmotgen. Da·alo an·chingni pagipa ong·e janggi tanganio, skanggipa an·chingni dedrangko dakna nanganiara, maiarang apan dedrangko na·onin an·chingara dedrangko nirokna gita nanggen, ba simsakna gita nanggen. Jedakode uamang namgijaona re·angjawa. Uamangko rama re·baonin, ku·sik skibaonin an·ching name dake manchan tarina ba rim·rokna nanggen. Isolni kattao dalatna gita nangchongmota. Dedrangko Isolni kattao dalatjagenchim ong·a ong·ode, Isolni gimin ma·siatjagenchim ong·a ong·ode, dedrang an·chingni kosako bilko mesokchongmotgen. Dedrang an·chingni kosako bobil dake chakatgen. Dedrang an·chingni kattako ra·jawa. Maina anga pagipa ong·e, anga dedrangna Isolni kattako mingsakoba aganjaode, Isolni kattako anga mesoke on·jaode, aro Sunday school-rangchi watatjagenchim ong·ode, dedrang an·chingni kosako sason ka·chongmotgen. Indake dakjok ong·ode, angara dedrangko matnanggenma? Mo, angara dedrangko matnanggenma? Angni skatang ong·kataniko an·ching nie dongna gita nangjaenga. Anga pagipa ong·e, aro na·a ma·gipa ong·e, dedrangni skatang ong·kataniko ninabe. Indake dakanichi dedrang, bang·a dedrangni mai ong·engachim iarangko niwilbale an·ching namako dake mesokna man·genchim ong·ode, dedrang mamung saloba an·chingni kosako bil de·jawa, dedrang mamung saloba an·chingni bobil ong·jawa, dedrang an·chingni kosako sason ka·jawa, dedrang an·chingni ning·osa ong·gen. Dedrang an·chingna ka·sagen. Uni gimin an·ching Isolni kattao ja·dilsoe dedrangko dal·atsoatna gita. Brigipa sing·enganio anga da·alo an·chingni noktangko rikanio ja·ting done noktangko rikna gita mai dakgipa ja·tingko donimina noktangko rikna gita nanga. Pangko donimina, bipangko donimina noktangko rikna gita nanga. Iani gimin talate on·ode anga. Sing·anirang namen raka, mo, indiba anga angni ma·sianiko aganpana gita kusi ong·begen. Da·alo ia sing·anina anga nike aganchakna gita kusi ong·begenchim. Noktangko rikanio ja·ting done, ja·pang done rikanide ian ong·gen. An·ching iako aganengon Asa 40-ko aganna gita kusi ong·bea. Kirtan 127-o maiko agana, Jehoba pangchake nokko rikjaode uko rikgiparang kam ka·gramaia ine agana. An·chingni janggi tanganioba apsan dake ong·na gita man·aia. Nang·o gam bang·naba donga, nang·o bagan bari bang·naba donga, nang·o matchu mati dongnaba donga, nang·o gari bang·naba donga, na man·e chakgipa ong·naba donga, Na·a mande sakani mitelako man·na kraproknaba donga. Na·a mande sakani manderako man·na kraproknaba donga. Na·a nang·ni songni manderangni na·a pangchake janggi tangna man·naba donga. Indiba Sastro jekon aganengachim, ia gita ong·jaengachim ong·ode, indin ong·gramaigipa gita ong·aigen. Uni gimin, an·chingni ja·ting, ja·pang done, nokdangko rikanide, Jehovao pangchake nokko rikja ong·ode, jegita gamba dongbo, ia gimikan ong·gramaigipa ong·gen. Uni gimin, ja·ting done, ba ja·pang done, nokdangko rikanide, Jehovan ong·a, ine anga sakantina aganna gita. Ong·gipa singani ong·enga. Pagiparang ong·emingna nokdangko maikai rikna nangachim. Aro nokdango maikai tom·tomaniko ra·bana gita nangachim. Iani gimin an·chingni ka·rimska jongada noabirangna talate on·ode. Iani gimin kan·dike talatna gita namnika. Pagipanon nokdangni skoto ong·a. An·ching nikna gita man·a. Gari bus-ko chalaigipa gari driver ong·a. Gari bus-o mande bang·en ga·gen, indiba gari driver maiba ka·emingna atchibana salang man·a ong·ode, mo, rama sambarangchi salang man·a ong·ode, haide gari bikpilnaba donga. Aro uaniken accident ong·naba donga, bang·a manderangko nosto ong·ana gita man·a. Uni gimin, an·chingan pagipa ong·e nokdangko name re·diljokode, an·chingni nokdangni manderang, mo? An·chingni nokdangni ma·gipa aro nokdangni dedrang atchibana sokangnaba donga. Uni gimin pagipan, driver-an name chalaina changjokode, nokdang mamung dakeba namna gita man·jawa. Beben basakoba an·chingni jikgiparang, mo, ma·giparangchiba an·ching basakobade neng·nikatanirangko man·a, aro basakobade uamangba an·chingko mande ra·ja, aro basakobade an·chingko indaken golmalona ra·bana gita man·aia. Indiba angan nokdangni pagipa ong·ani gimin, iarangkoba mai dake namatgenchim, mai dake nokdangko tom·tomana ra·bana man·genchim, ian dakmiting somoirangoba an·chingni ma·giparangnaba an·ching ramako name mesokna gita nanggen. Jedakode an·chingni nokdang tangchapna gita man·gen aro silrorokna gita man·gen. Aro uaniken an·chingni dedrangnaba nama ramako mesokna gita nanggen. Unosa an·chingni nokdangde silrorokgipa, namrorokgipa. Angni Christian ong·emingna bang·a Christianrangan pekgipa ring·aniko, churangko ringe janggi tangenga. Iarangara mai obostani gimin pekgipa ring·aniko ringe janggi tangenga. Aro uamangni janggi tanganiara mai obosta ong·genchim, iani gimin talate on·ode anga. Mitela, nang·ni sing·anina. Da·ororo an·ching Christian ong·emingna pekgipa ring·chaaniniko dakenga. Ia sing·anina anga indake aganchakna gita kusi ong·begen. Da·ororo an·ching bimingnasan Christian ong·a ine nikna gita man·a. Indiba an·chingara Christian ine aganiba, an·chingara pekgipa ring·chaanirangko da·ororo Christian dedrang aro Christian pagiparang daktokenga, mitam mitamrangode ma·giparangba ba me·chikrangba churangko ringenga ine nikna gita man·gen. Da·o an·ching Christian ine aganiba iarangko dakaniara an·chingna bilongen kratcha·ani ong·a ine nikna gita man·gen. Da·o iako dakanichi anga angni janggi tanganio, mo, mondolina, songsarna aro nokdangna tom·tomaniko ra·baengama? Iako sing·e niatgenchim ong·ode, ra·bajaenga. Batesa society-ko ong·siatenga, mondoliko bilgriatenga, aro nokdangko tom·tomatjaenga ine nikna gita man·gen. Basakoba an·ching maibani gimin, gisik suk ong·jaani gimin, mo, dedrangba pagipa ma·gipani a·sel, basakoba indakgipa pekgipa ring·chaaniko dakenga. Pagiparangba me·chikrangni a·sel, ba dedrangni a·sel, indakgipa pekgipa ring·chaanirangko dakenga. Indiba iako dakanichi, na·a kusi ong·gen ine da·chanchi, mo, batesa nang·na gimaaniko on·gipa ong·a ine nikna gita man·gen. Aro ia ring·chaanirangko dake, na·ara nang·ni mondolina, nang·ni nokdangna, nang·ni society-na mai dakgipa example-ko on·na gita man·gen, on·na gita man·gen ine anga aganna gita kusi ong·begen. Ian dakgipa ramako re·aniara na·a beben songe niknaba donga, na·a ong·niknaba donga, na·a dikdiksana kusi ong·naba donga, indiba bon·kamade nang·ni janggi silchiko ba nang·ni gamchatgipa janggiko gimataniona ra·baenga ine nikna gita man·gen. Uni gimin angni ka·sara dedrang ma·giparang aro pagiparang, hai an·ching Kristian ine an·tangko ma·siaha ong·ode, hai Kristianna krae an·ching janggi tangna pekgipa ring·a cha·anirangko dakgija an·ching Isolna namnikaniko on·na ine anga aganpana gita kusi. Singanirangna aganchakanina anga Rakseng Mong Marak, buningtangko anga mitelbea nang·ni pilakko aganan talatani talate on·anina. Uni gimin sakantikon mitelbea aro sakantinan Isolni mitelbea buning nang·koba angni channel-ona re·bae angko interview ra·ani gimin nang·koba mitelbejok angni gisik ka·tongko mikche apsan dake nisoenggipa sakantinaba aro Netendro Sangmanaba nang·koba Isolni bang·bea patiani aro dakchakani ong·china, sakantikon mitela.